Pamiarsa, Tim Yustisi Protokol Kesehatan Kota Denpasar ring galah Buda Sandi Lenteng mawali manggihin plekutus pamurub prokes. Kahanan puniki nyinahang kirangnyane rasa eling krama, yadiastun ring tengahing pamargin pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM. Saking plekutus pamurub 12 diri kakeniang pamidanda 100.000 rupiah, santukan nenten nganggen masker, miwah sane lianan kaicen sanksi sosial. Tim saking gabungan TNI Polri, Satpol PP, Dishub miwah Linmas mawali nglaksanayang operasi yustisi pendisiplinan pamargin PPKM. Sane mangkin operasi penertiban kalaksanayang ring wewidangan Kelurahan Sesetan, Denpasar Selatan, majeng krama sane nglintang ring jalan miwah pertokoan, utamanyane ring simpang Jalan Raya Sesetan ngantos Jalan Sidakarya. Kepala Satuan Pol PP Kota Denpasar, I Dewa Gede Anom Sayoga maosang, wenten plekutus diri pamurub sane kapanggih, antuk 12 diri nenten nganggen masker, miwah nem diri sane lianan nganggen masker antuk cara sane nenten patut. Anutin Peraturan Gubernur Nomor 46, indik penerapan disiplin dan penegakan hukum protokol kesehatan, 12 diri inucap selanturnyane langsung kakeniang pamidanda 100.000 rupiah ring genah, selanturnyane nem diri sane nganggen masker antuk cara sane nenten patut kaicen pembinaan olih petugas malarapan sanksi sosial. Pamargin puniki pacang raja kalaksanayang antuk megat panglalah COVID-19, sane nambakin kawentenan klaster anyar ring tengahing krama. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.